Йӑнӑшмалла мар, ҫак малти вырӑнта тӑрать. Паян мина хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсемпе паллаштармалли кун. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сирпӗнекен хатӗрсемпе ӗҫлекенсемпе тӗл пулса ку ыйтӑва каллех мала кӑларчӗҫ. Йӗркелӗх хуралҫисем асӑрхануллӑ пулни нумай пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултарать. Рикса – Бельги овчарки. Йытӑ ҫурине 2018-мӗш ҫулта Сарӑ Туран кӳрсе килнӗ. Тюменьре сирпӗнекен хатӗрсене тупма вӗреннӗ хыҫҫӑн унӑн служби Чӑваш Енре пуҫланать. Хӗҫ-пӑшал, снарядсем, патронсем, сирпӗнекен хатӗрсем – вӗсене тупса палӑртассипе тимлет те тӑват ураллӑ тус. Рикса шанчӑка яланах тӳрре кӑларать. Вӑл пӗрре те йӑнӑшни пулман, тет ун пирки хуҫи. Службӑра тӑракан йытӑсенчен нумайӑшӗ ӗҫ тунӑ хыҫҫӑн тутлӑ ҫимӗҫ ыйтаҫҫӗ пулсан, Риксӑна вара теттепе хавхалантараҫҫӗ. Акӑ, машинӑна сирпӗтсе яма 200 грамм тротил хунӑ. Тупаять-и ӑна Бельги овчарки? Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, йытӑ хӳрипе вылянтарма пуҫларӗ, хӑйӗн ӗҫне вӗҫленине палӑртрӗ. Тухӑҫлӑ ӗҫшӗн хуҫаран кӗтнӗ тетте те лекет. Ҫурӑлакан япала курсан йӗрке хуралҫисем ҫакна пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Ҫывӑха пымалла мар, аяккалла чупмалла. Ятарлӑ служба ӗҫченӗсене чӗнмелле. Сирпӗнекен хатӗрсемпе вара ОМОН сотрудникӗсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Кӑҫал 18 хутчен ҫула тухнӑ, хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан хатӗрсене тишкернӗ. Планпа килӗшӳллӗн территорие тӗрӗслеҫҫӗ, телефонпа мина хунӑ тесе пӗлтерсен васкаҫҫӗ тата ытти те. Иртнӗ ҫул 130 хутчен йӗрке хуралҫисем ҫула тухнӑ. Ҫавӑн пекех Сувар ОМОН инженерӗсем ятарлӑ ҫар операцинче те пулаҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫеҫ вӗсем 200 килограмм ҫурӑлакан тата 20 вӑрҫӑ хатӗрне тупса сирпӗтсе янӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Павел Иритков. Внимание! Взрыв!